Tanemmirt, Ḥasiba, ttfaṣil isallen ad d-ilin ɣef 12 swaswa, aɣmis, lawan n uɣmis wis sin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Kemmel awal-ik, Ccix. Anɛam, nenna-d belli nehder-d tura acu ilaq ad yexdem. Akka, Saɛid, ama ttawba, nehder-d fell-as ayen i d-yenna Ṛebbi subḥanu, ayen i d-yenna Nnbi ucbiḥ. Yeqqim-d lkeffara. Yesɛa lkeffara, akid, wagi madam yečča Remḍan, yeɛni iɛemmed, yetɛedda ɣef taxatemt n Remḍan, yeɛni ɣef lqadasa n Remḍan, lḥurma i d-qqaren imusnawen n Remḍan, yesɛa lkeffara. Lkeffara-ines, lɛulama, ima ad yuẓam, ima ad yuẓam sin igguren kul yal ass, شهرين متتابعين مع يوم من قضاء, ad yernu يوم من قضاء akked شهرين, aw, yeɛni, تحرير رقبة-agi yella yettzwir s wagi n uḥeddit di lweqt-agi n tura, أو إطعام 60 مسكينا. إطعام 60 مسكينا, tagi meqqaren fidya. Lmeɛna-ines, ad issečč 60 imeɣban yal ass. Yal ass, yeɛni 8 ayyam-agi. 60 yal ass, kul yiwwas, 60 imeɣban. Limam Malik asmi t-steqsan, yesɛa netta ṛṛay, yeqqar-d ay axir liṭɛam. Akka d-yenna, ur iwala ara ɣef tezmert, ma yezmer neɣ ur yezmir ara, iwala ɣef lmaslaḥa, l'intérêt, yenna-d ay axir ad sfaden medden, yeɛni s lfidya-agi, wala lfayda kan netta, ad ikkes lkeffara-agi, ad yuẓam ɣef yiman-is kan, ay axir liṭɛam kan, yeɛni yella yeqqar-d liṭɛam afḍal. Ɣef wacu nekkni ad s-neftu s ṛṛay-agi, u d ṛṛay-agi ntabaɛ nekkni lmalikiya, فيطعم 60 مسكينا, ad issečč kul ass 60 imeɣban. Idan 60 imeɣban, ad imultiplier 60-agi par 8, yak a Saɛid, madam 8 ayyam, 8, 8 fois 6, ad yaf 56, si je me, ma yella ur ɣliḍeɣ ara. Akka, 56, akked 0, ça fait 560. Ay ssečč, yeɛni, amek i d-qqaren, yeɛni, imeɣban. 560, axaṭer kul yiwen wass, amek i d-nenna, 60 مسكينا. Akka. Mbeɛd ad iwali tura acḥal yiwen umeɣbun, yak akka. Yiwen umeɣbun, acḥal, yeɛni, yiwen lepla. Yiwen lepla tura, lɛulama, ma yella 10000, si 7000, 8000, 9000, yeɛni ameɣbun ad s-yexdem yiwen lepla. Yak akka, Saɛid. Donc, si 6000, si 5000, armi d 10000, maɛlic, axaṭer lfidya n'est pas précise, mačči am zakat lfiṭr, neɣ am leɛcur, ce n'est pas précis. Yak akka. Ad iwali yiwen umeɣbun, acḥal yezmer ad yečč yiwen lepla, ad t-iqedder, ama 6000, 7000, 10000, 12000, u ɛla ḥsab tazmert-ines, ma yesɛa idrimen, mbeɛd 560-agi imeɣban, ad ten-imultiplier par 480. 480. Acḥal yenna, 60 yal ass. Di 8 wussan ad ffɣen 480. 480. Idan, ad yeḥseb en tout cas, netta, atan kinu nefka-yas leḥsab, 480 bac ur nettɣlaḍ ara, akka. Yezmer ad ten-yečč deg yiwen wass, neɣ yal ass 60? Tura, walakin netta yerna-d, a Saɛid, yefka-d aḥric wis sin di tseqsiyin-is, yenna-d idrimen-agi yebɣa ad ten-yefk i yiwen, yeɛni, yesɛan aṭṭan. Ay, yenna-yak ma zemreɣ. Ma yezmer ad ten-yefk i yiwen aṭṭan. Madam yenna-d akka, yezmer. Yezmer ad ten-yefk, axaṭer tagi mačči am zakat lfiṭr. Ala, mačči am lfeṭr-agi iɛeddan, tagi i d lfidya, u lfidya d idrimen, yak akka, d idrimen, nqedder idrimen-agi, iwala belli llan wagi d amzun d lfaqir, ur yesɛi ara idrimen s wacu ay yeddawi iman-is, d ddwa i yeḥwaǧ, ddwa. Yeɛni bɣiḍ ad d-tiniḍ, ad yeḥseb ayen i sen-d-tewwi 480 i medden, lepla-nni acḥal yeswa yiwen, ad t-ixdem acḥal i pipra ahat yeswa. Nefka-d à peu près, ma yella netta c'est un moyen, 10000, yezmer ad yerr 10000-agi, yezmer ad yerr 10000 matalan, la moyenne matalan, ad yerr 10000 yal ass, u ɣef 60, 60-agi ad yernu ad ten-iwet ɣef 8, ɣef 8 wussan, nenna-d ad d-yaf, donc, 480, akka, ad nemultiplier, donc, par 10, ad d-yaf, donc, la somme exacte i ilaq ad ten-yefk i wagi i yebɣan ad yexdem, yeɛni, l'opération-agi, maɛlic, yeǧuz. Ad d-ffɣen 48000 idinaren, ma d agla 10000, Ala akter, Saɛid. 10000 ma yella déjà terriḍ iḍ, 10000 i wass, 60 déjà acḥal ad d-tafeḍ? Lmuhim, tura nekkni, bac ur nkeččem ara di les calculs ad neɣleḍ, neɣ acu? Yak akka, a Saɛid, ana dagi d tadwilt, yani mačči n les mathématiques, walakin nezmer ad nkalkuli. Nebɣa ad s-nini, donc, netta yenna-d, ad s-d-nɛawed s leɛqel, yečča 8 wussan n Remḍan, yak akka. 8 wussan-agi yesɛa lkeffara. Wagi d ṛṛay n lmalikiya. Yeqqim-d tura yiwen wass, acḥal i ilaq ad issečč imeɣban? Yiwen wass ad issečč 60 imeɣban. 60 imeɣban. Akka, a Saɛid, iban. Yiwen wass, 60 imeɣban. 60 miskinan. Yezmer ad yerr 10000 kul yiwen. 10000 kul yiwen. Tzemreḍ ad tkalkuliḍ, 4 melyun u 800 alef. 4 melyun, voilà. 48000. Hada huwa, 48000. Idinaren. Idinaren, idinaren, barakallahu fik, Saɛid. Donc, ma yella d, donc, d tmanya-agi, ad iwali acḥal d-iffɣen, ma ffɣen-d annect-nni, ad ten-yefk, ncallah, i wagi yesɛan aṭṭan, ncallah, u Rebbi ad yetqebbel sɣur-s. Ad nuɣal daɣen akit ar usteqsi nniḍen. Ncallah, ad yili yefhem, ur s-nessexleḍ cwiya akka, ncallah, ad yili yefhem, xlaṣ. Tenna-yak, sɛiɣ taǧaret-ines akked umɣar-is ussan-agi n Remḍan, ur ɛdilen ara akkagi ciṭuḥ. Ɣef ṣṣḥur, tenna-yak tesker-iyi-t-id ɣef ṣṣḥur, xas akken ulamma d lawan n ṣṣḥur, d lawan, tesker-iyi-t-id. Tenna-yak lfeḍra tefkiɣ-tt deg idrimen n warraw-is. Tenna-yak ma yeǧǧuz. Wagi d asteqsi amezwaru. Asteqsi amezwaru. Asteqsi-agi amezwaru, atan wagi ur nettṭewwil ara fell-as, yeǧǧuz. Madam d idrimen n twacult, idrimen n wexxam, balak wagi yettɛawan, yettak-d d mmi-s, d yelli-s, i d-yettaken d axxam, d yiwen uxxam, d yiwet la caisse, maɛlic, yeǧǧuz. Tenna-yak daɣen, sliɣ, tenna-yak daɣen akit sɛiɣ yelli-s, bint lɛam, yelli-s n ɛemmi-s. Argaz-agi-ines yettaɣ-d kan ayen i ilaqen i uxxam. Yeɛni lmakla, ahat, tenna-yak mec akken i tebɣa ad truḥ ɣer ṭṭbib, neɣ tebɣa ad d-taɣ lqecc, neɣ ayen nniḍen, ur s-d-yettak ara. Tenna-yak tettaddam-d akka ciṭuḥ. Tenna-yak tettaddam-as-id akka ciṭuḥ, ahat s tuffra. S tuffra, akid, tenna-yak tettaddam-d, yeɛni d wagi lmeɛna-s, tettaddam-d ciṭuḥ s lmeɛna. Asteqsi-inek, ines, tenna-yas, tenna-d ma yeǧǧuz neɣ ur yeǧǧuz ara. Tura mi d-nenna nettat d lmakla kan, mačči kan lmakla kan di ddin-nneɣ i ilaqen i tmeṭṭut. Ala, wagi yella ula d lḥadit, asmi s-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tameṭṭut acu yenna-yas, أن تكسيها، يعني، مما اكتسيت، وأن تطعمها مما أطعمت، yeɛni yenna-yas ad s-tefkeḍ ama d lmakla, ama d llebsa. Llebsa tkeččem deg wannect-agi. Donc, lḥaǧa akk yellan i tettḥwiǧ i tmeṭṭut d ḍarura. Mačči d lkamaliyat, amek i tura, c'est secondaire, c'est pas secondaire. Tameṭṭut ad teḥwiǧ llebsa, ad teḥwiǧ lmakla, ad teḥwiǧ ddwa, ad teḥwiǧ kra n tɣawsiwin, ilaq ad s-tt-id-tawiḍ, tagi d ḍarura. Anda d lkamaliyat, nezmer lkamaliyat ad nini. Ma yella tewwiḍ-as-d matalan llebsa, tenna-yi-d rnu-yi-d yiwen n llebsa nniḍen i icebḥen, neɣ i-d lḥaǧa yeɛni xir n wagi. Dinna nezmer ad nini c'est secondaire, mais llebsa ad teḥwiǧ, neɣ ddwa, neɣ ayen yeɛni kra n tɣawsiwin i tettḥwiǧi, wagi d ḍarura, waǧeb ɣef urgaz i wakken ad iṣerref ɣef twacult-ines, ɣef dderya-ines, u ɣef tmeṭṭut-is, mačči ɣef dderya-ines kan. La, abadan. Ṛebbi yehder-d ɣef tmeṭṭut, yehder-d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣef tmeṭṭut, mi i d-iǧaweb yiwet tmeṭṭut tusa-d ar Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tenna-yas belli argaz-iw caḥiḥ, argaz-iw caḥiḥ, baxil, d amecḥaḥ. Tenna-yas, لا ينفق علي ما يكفيني وولدي. Yeɛni ur yettenfaq ara, ur yettṣerrif ara ayen i ilaqen, ama fell-i, ama f dderya. Yenna-yas Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, خذي من ماله ما يكفيك وولدك بالمعروف. Yenna-yas, tzemreḍ ad trefdeḍ seg idrimen-is, ula ma yella ur yeẓri ara, ayen i ilaqen, bilmeɛruf. Lmeɛna-s ayen i ilaqen i kemmini u d dderya-inem. Yeǧǧuz i ccṛeɛ n Ṛebbi, axaṭer wagi d lḥeqq-is i tewwi. ولا يعتبر يعني نوع من السرقة، tuker, abadan. Ukan matalan teḥwaǧ 500000, tewwi 3 imelyunen. Netta teḥwaǧ 500000. Dagi yeǧǧuz ara, xaṭer Ṛṛasul yenna-yas, خذي وولدك ما يكفيك بالمعروف. Awi kan ayen ilaqen. Ɣef annect-agi, ayen ilaqen nenna-t-id, llebsa ilaq-as, kra n tɣawsiwin i ilaqen ilaq-as, lmakla-ines ilaq, ddwa-ines ilaq. Wagi d lwaǧeb, d ḍarura, mačči d lkamaliyat. Neɣ d lḥajiyat, ḍaruriyat lɛulama, ilaq seg idrimen-is yesɛa, ad s-d-yaɣ, neɣ ad terfed ayen ilaqen, iǧuz. Yella daɣen akit wayeḍ nniḍen iceggeɛ tabrat, yenna-ak tabaɛeɣ tadwilt-agi yal lǧemɛa, isellem-d akk fell-aneɣ, yenna-ak ad wen-d-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ neɣ yiwet n tmacahut tesseḥzan tamdakelt-is i yeḥseb am akkenni d weltma-s. Ar ɣur-s, yeɛni, yeḥseb-itt am akkenni d weltma-s, yenna-ak tejmeɛ tdukli ɣef aṭas iseggasen, yenna-ak nekkini cexṣiyan, netta yeɛni ɣef yisem-is i d-ihedder, yenna-ak tettuci ahat mliḥ teqsiṭ-agi. Yenna-ak tella tmeddakelt-agi-ines, tagi i yeḥseb akka am weltma-s, tettɛici nettat d wergaz-is akked dat wexxam-ines akken iwata lḥal, yeɛni di lehna, tesɛa sin dderya-ines, sin warraw-is. Yenna-ak yiwen wass bdan-d yeɛni iɣeblan, bdan-d wuguren, yenna-ak amek i d-bdan wuguren-agi d tamɣart-is, yeɛni nettat akked temɣart-is. Acuɣer? Axaṭer tamɣart-is-agi thedder ɣef teslit-ines, thedder, tḥekku-yas i mmi-s ɣef tmeṭṭut-is. Ami d yiwwas nnuɣet, yeɛni nnuɣet, tennuɣ teslit-agi akked temɣart-is, nnuɣet, akken fi d-ikcem wergaz-nni deg wurfan-nni, yeṭṭef-d tameṭṭut-ines, yewwi-tt ar daxel n texxamt, yenna-yas: "Briɣ-am." Yenna-yas awal-agi: "Briɣ-am." Yenna-yak akken fi d-teɣli tmeddit, yenna-yak yebda iɣelli-d ṭṭlam, tameṭṭut-nni tebɣa ad truḥ, tebɣa ad truḥ ar uxxam-is, ar lehl-is, tebɣa ad truḥ ar at uxxam-is. Yenna-yak argaz-nni-ines yugi-yas. Yugi, yenna-yas ur tettruḥ, yenna-yak ur yebɣi ara. Yekkes-as, axaṭer tebɣa ad tawi arraw-is, yekkes-as-id dderya-nni-ines, i dɣa teqqim deg uxxam, yeɛni ur truḥ ara ar uxxam-ines. Yenna-yas-id: "A yexti, ur nwiɣ ara d acu m-d-nniɣ." D urfan kan i t-id-yennan lawan-nni. Yenna-yas: "Lameɛna nekkini ur nwiɣ ara d acu m-d-nniɣ." Yenna-yas: "Deg mi d-ufiɣ amennuɣ-nni gar-am akked yemma." Yenna-yas: "Ɣef annect-agi kan i t-id-nniɣ." Nettat tura, yenna-yak, ahan tugad ad temmet, ur teṣfa ara tamsalt-agi gar-as akked Ṛebbi sebḥanu. Yenna-d mazal-itt tettɛici yid-s, nettat d wergaz-agi-ines. Yenna-yak: "Min faḍlikum, ayuha l-ustad, ma ulac uɣilif, a ccix, ɛawnet-iyi i wakken ad s-d-naf lḥel i uproblem-agi n temdakelt-agi-ines i yeḥseb am weltma-s, akken i diɣen akit s-nessexfef ahat leɛdab-agi ad tettɛici, yenna-yak ad tettɛici, yeɛni tettsufri, leɛtab-agi." Atah usteqsi. Ndabru yeɛni ma ilaq ahat ncekker aṭas, yeɛni, madam, yeɛni, sellmen fell-aneɣ, ncallah, sslam yewweḍ, ncallah, ar ɣur-sen. Tagi, Saɛid, kra n uguren i yettilin di twaculin, merra merra, yiwen ma yerfu, ur tt-id-yawi cciṭan, urfan-agi, ad tafeḍ ad d-ibru i wawal n uberru. Waberru, nekkni neẓra belli d lḥaǧa, yeɛni, iḥerrem Rebbi ad t-id-tiniḍ, ma yella mačči deg umekkan-is. Ṭṭalaq-agi yettili ḥalal, yettili ḥaram, yettili mekruh, yettdiplace ɣef ayɣer, axaṭer ma yella c'est une solution. C'est une solution, d lḥel. Dagi yezmer ad yili même waǧeb. Waǧeb ad tferqeḍ sin ma yella ur zmiren akk ad ɛacen akkenni, zmer wagi ad ineɣ wa, ad yuɣal d lwaǧeb. Yezmer anda vraiment mačči akk d lḥayat, mačči d lḥayat, wakken tewwiḍ ar ḍarura, yezmer ad d-nini الإسلام يرغب، هذا انفرق، كل يغنيه الله من فضله. Amek i d-yusa Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yiwet tmeṭṭut, tenna-yas: "Ulac ḍulm i yexdem, wala ur ttɛiciɣ ara, mačči d lḥal kada." Yenna-yas: "Err-as ayen i m-d-ifka n ṣṣdaq, wa ma yella d keččini, فطلقها تطليقة." Yeǧǧa-t-id Ṛebbi aberru-agi, anda ad tili, yeɛni, tudert n urgaz akked tmeṭṭut ur tleḥḥu ara amek iwata. Yella anda yili ɣef lesbab akkagi llan umeɛna ur sɛan ara lqima, ha? Sɛan lqima, ay axir ur tberruḍ ara. Yella anda ulac akk ssebba. Yella anda uguren imecṭaḥ. Dagi ad nekcem anda ur yeǧuz ara. Ḥram, yeɛni, tberruḍ. Ɣef ayɣer? Axaṭer ad terẓeḍ tawacult. Ad tgujleḍ dderya, alors que les parents llan. Walakin ulac-iten. Llan, walakin ulac-iten. Xaṭer llan anda llan, ulac-iten. Amzun baba-s ulac, leḥnana-nni mbeɛd truḥ, anwa ten-irebbin ur iban ara, d baba-s, ad ilin gar baba-s akked yemma-s, yeɛni tu as détruit une famille. Dagi ad yuɣal ḥaram, axaṭer ulac ssebba. Ɣef annect-agi, yiwen ur ilaq ad yessexdem aberru-agi, tagi d tamezwarut. Ma yili yerfa. Yezmer ad s-yini ruḥ s axxam-im, yezmer ad s-yini ur tezzi ara ad d-thedreḍ yid-i, ad s-yini, yezmer ma ad d-iggal, ad yini wellah mačči, ayɣer ad d-iggal, yak akka. Yella lḥenf-ines, yak akka, wala ad ibru. Axaṭer ma yenna-d wellah ma zziɣ ad ččeɣ matalan lmakla-inem, d lmatal kan a Saɛid, wayen kan ur ilaq ara. Ma yenna-d akkagi, azekka acu as-nini? As-nini tḥenteḍ. Acu lḥenf? Ad tuẓameḍ 3 ayyam, neɣ ad tṣeddqeḍ 10 imeɣban, ad d-tuɣaleḍ ar lmakla n tmeṭṭut-ik. Mi ma yella yenna-yas briɣ-am, wagi ur nezmir ad t-id-nerr ar deffir. Briɣ-am ur nezmir ad nerr ar deffir ma yella-as-ini briɣ-am. Ula ma yella yenna-yas ur sɛiɣ ara nniya. Amek i d-yusa di tebrat-agi? Ula ma yella tenniḍ, ula ma yella tesɛiḍ nniya. Aberru ar lɛulama. S taɛrabt yura-d ccix. وقال لها: لم أنو ما قلته. Wagi ur nettawi ara wanect-agi ar lɛulama, ur nettawi ara. Aberru yesɛa un sens, yak ass-a. Aberru yesɛa un sens, ur yezmir ad yesɛu deux sens. Un seul sens yesɛa. Lmeɛna-is, nekkini deg wudem, yekfa, tekfa tudert. Wagi lmeɛna-is aberru. Ad tebruḍ, wagi lmeɛna-is. Tura, yebɣa ara, neɣ yebɣa, neɣ ur yesɛi ara nniya, wagi d timsalin nniḍen. Ɣef wacagi, Rebbi yenna-d, faḥder. Ar aḍar. Ur d-qqar ara ameslay-agi. Ini-as ruḥ ad truḥeḍ amek i d-nniɣ. Ini-as kada, walakin aberru, Rebbi yehder-d fell-as di Lqur'an, isemma yiwet tsuret, suret ṭṭalaq, isemma-as suratu ṭṭalaq. Tasuret n uberru. Ṣafi, yesɛa azal, awal-agi, mačči d awal, c'est pas un simple, amek i yuɣal ar ɣur-neɣ di tmetti, i la société, ini-t-id, terfiḍ, ini-t-id, amek i s-yenna ula Ccix Saɛid, qqar-as aṭas iberdan, as-yini, ḥaǧa yakk, bat akk as-yini, briɣ-am 100 iberdan. Briɣ-am, briɣ-am 1000 fois. Yuɣal ur yesɛi ara azal, ur yesɛi ara lqima-ines. Alors que Rebbi isemma tasuret s uberru, surat ṭṭalaq. Yehder-d di surat Lbaqara, si lbidaya-ines. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Mbeɛd ikemmel-d: فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. Rebbi yehder-d fell-as ɣef uberru-yagi, yenna-d balakut, ur berru ara, aberru yaqeɛ, yaqeɛ, yeɛni ad iḍru, ma tenniḍ-d briɣ-am, c'est fini, briḍ-as. Tura, lḥemdullah, ɛla ḥsab amek i fehmeɣ tamsalt-agi n wigi, belli yebra-yas yiwen ubrid, yak akka. Yebra-yas yiwen ubrid, akka i Saɛid d-nniɣ. Netta yekteb-it-id abrid. Abrid. Nekk ad nǧaweb, axaṭer aberru, yak. Netta yura-t-id abrid. Abrid, anɛam. Axaṭer tura d tabrat-agi. Anɛam, nekkni ma yebɣa ad d-isiwel. Aberru, ma yebɣa ad d-isiwel, bac as-, axaṭer aberru deg umaṭṭaf-agi, yettiwɛir, lmirat, axaṭer ilaq ad nẓer exact les détails. Tura nekkni ad neḥseb ɛla ḥsab tabrat-agi, yiwen ubrid i s-yenna briɣ-am. Lḥemdullah belli Rebbi yenna-d tzemreḍ ad tuɣaleḍ ɣer tmeṭṭut ma yella tebriḍ i tmeṭṭut yiwen ubrid. Yiwen ubrid kan. Neɣ ula ma yella sin iberdan, tzemreḍ ad tuɣaleḍ ɣer ɣur-s. Wala meɛna, ad nernu awal. Ilaq ad yuɣal ɣer ɣur-s uqbel ad iɛeddi muqan lɛidda. Tella lɛidda, عدة الطلاق. عدة المطلقة ثلاثة قروء. Rebbi qal deg wawal-is, Lqur'an Lkarim: والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Ilaq environ 3 mois ad yili yuɣal ar ɣur-s. Dinna a Saɛid, ur d-préciseḍ ara acḥal ayagi segmi i s-yebra. Donc, ur truḥ ara, ur truḥ ara s axxam. Ur truḥ, même ur truḥ ara, ilaq ad yili yuɣal ar ɣur-s. Ula ma yella truḥ ara, ilaq ad yili tuɣal muɛacara gar-asen. Ilaq ad yili yenna-yas xlaṣ, tura ma nuɣal amek nella, ilaq ad yili awal neɣ un acte, lɛulama, imma lfiɛl, imma lqawl. Lfiɛl ma yesɛa iɛacer, xlaṣ, yeɛni, iban. Imma as-yini xlaṣ, am d-nniɣ, ncallah, Rebbi aɣ-isemmeḥ yiwen ubrid, kada. Fagi yelha medden ad issinen ccreɛ n Rebbi subḥanu. Tura ma yella, llan deux cas. Ma yella atan 3 mois, atan mazal ur ɛeddan ara, atan d tameṭṭut-is. Tameṭṭut-is ad yuɣal ɣur-s wawal, neɣ s lmuɛacara, ulac acu xedmen gar-asen. Ma yella yeqqim aṭas n des mois, netta yenwa mazal yebra-yas, 4, 5 mois, dagi lɛulama ad yuɣal, yeɛni ad iɛawed lfatiḥa. Lfatiḥa, yeɛni muqaren ɛaqd zzawaj, wagi ma yella mbeɛd tkemmel truḥ s axxam-is, ur qqimen akkenni plus de 4 mois, uɣalen ara, dagi ad ɛawden kan muqaren lfatiḥa, avec deux témoins deg uxxam, ulac fell-as, yeɛni. C'est très facile, yeɛni. Lɛaqd, c'est très facile, ma yella surtout tewwiḍ ara la justice, yak akka. Ur tebra ara la justice, tura, tebra ara la justice, donc ad uɣalen kan akka, ncallah, ad yili d lḥala tamezwarut i d-nniɣ, yak akka. S wawal, yeɛni, ncallah, ad yili uɣalen neɣ s lmuɛacara. Ma yella kemmel-aɣ-d lḥala-agi tis snat. Lḥala-agi tis snat, a Saɛid, nniɣ-d ma yella ɛeddan, yeɛni, 3 wagguren, Rebbi tagi la période i d-yeǧǧa, i yefka gar argaz akked tmeṭṭut, i wakken ur tt-tettaǧǧa ara muɛellaqa, xaṭer Rebbi yenna-d: ولا تذروها كالمعلقة, teqqim akken لا هي مطلقة ولا. Yefka-d un délai, le délai-agi, c'est 3 mois. Après 3 mois, ma ur tt-id-yerra ara, argaz ur d-yerra ara tameṭṭut-is, u yebra-yas yiwen ubrid kan, neɣ sin iberdan kan, snat tikwal kan, dagi yezmer ad yuɣal ar ɣur-s بعقد ومهر جديدين, i d-qqaren lɛulama. Yeɛni lmehr, yeɛni ṣṣdaq, ad s-yefk ṣṣdaq, ad s-yefk ṣṣdaq ajdid, u ad yernu ad d-yawi les témoins, wakken ad yexdem lɛaqd, ad yefru, yeɛni lmerra ttaniya, tis snat, yeɛni, i wakken ad tuɣal d tameṭṭut-is. Tenniḍ-d, wagi ma yebra-yas, yeɛni non, non, ma yella iɛedda le délai d-nenna, ma iɛedda le délai surtout. Ma d agla yenna-yas briɣ-am tlata iberdan? Ma yenna-yas tlata iberdan, ad nwali amek i sen-d-yebra. Axaṭer llan sin lḥulul ar imusnawen. Ma yella yebra-yas, yeɛni, yiwen ubrid, yerna iɛedda une journée neɣ 2 jours kan, uqbel ad tekfu lɛidda. Yeɛni deg yiwet n lɛidda, yeɛni dans un mois. Dans un mois, mačči yiwet n lɛidda, ɛafwan. Dans un mois neɣ moins, yebra-yas, yeɛni, sin tlata iberdan, aṭas imusnawen i iḥesben yiwen ubrid kan, d yiwen ubrid kan. Dagi ilaq ad nwali amek, yeɛni, la façon amek i yebra. Tanemmirt-inek, ad smektiɣ, yeɛni, wagi d-iceggɛen akkagi tabrat-agi, ma ur yefhim ara akken iwata lḥal ahat, neɣ ma yesɛa kra n usteqsi nniḍen ilaq ad t-id-yefk, yenna-d yal lǧemɛa selleɣ i tedwilt-agi, ma ɛlih kan ad d-isiwel, ilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44, ma d agla diɣen akit yebɣa ara ahat ad d-slen i ṣṣut-ines. Yella numéro ar utiknisyan, si d-yefk numéro n ccix, ulac uɣilif. Ad d-neṭṭef asiwel nniḍen. Alo? Alo, axir fell-awen. Axir lɛafya, sslama. A ccix. Anɛam. Axi lɛafiya, xir. Allô? Axi lɛafiya. Xaṭer n lɛarabiya, dinna. Aha. Wwi-d ussan izmer ad tuẓumeḍ weḥd-nsen, neɣ llan kra n wussan ilaq ad ten-tẓebreḍ. Ass neɣ ad ten-tseggreḍ, ɣas anwa deg-sen? Nɛam, nɛam, ɛawed kan. Ɛawed, ɛawed asteqsi. Llan kra n wussan, dɣa ɛni ilaq ara ad ten-tuẓumeḍ weḥd-nsen. Ah, nɛam. Après, bɣiɣ anwa d ussan, bɣiɣ ad ẓreɣ anwa d ussan-agi, ilaq ad ten-tẓebreḍ, ass neɣ ad ten-tseggreḍ. Tfehmeḍ-iyi? Nefhem, nefhem asteqsi-inem. Ha? Nefhem asteqsi-inem. Nefhem, ṣaḥḥit, tanemmirt-inem. Ṣaḥḥit. Tanemmirt, ɛṭakem ṣṣaḥḥa, tfehmeḍ asteqsi akken iwata lḥal, ccix, tenna-k llan kra n wussan, ad neṭṭef asiwel nniḍen, ahat d aneggaru. Ɛeslama. Allô. Ɛeslama-inek. Salam ɛlikum. Salam wa rahmatullah. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ a ccix, ḥukm n tmeṭṭut i d-yettaken lmakla di Remḍan i wergaz-is, yernu ur yehlik ara. Asteqsi wis sin. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ ɣef surat Lmu'minun. Surat Lmu'minun tella l'aya raqem 5 akked 6. Bɣiɣ ad tt-id-tesfehmeḍ. U ssual wis tlata, kini melmi ad d-awiɣ luḍu, ttaḍneɣ, sɛiɣ msixṣar. Alors, amek ara xedmeɣ? Amek, amek, ɛawed-d ma ulac aɣilif wis tlata-agi? Luḍu. Melmi ara d-awiɣ luḍu deg iqejjiren-iw? Aha. Nekkini uḍneɣ iḍarren-iw, sɛiɣ msixṣar, les champignons. Les champignons, aha. Umbeɛd, à chaque fois mi ara ssirdeɣ akken iḍarren-iw, ttaḍneɣ. Amek ara xedmeɣ? Yeɛṭikum ṣṣaḥa. Tanemmirt-inek a gma. Tanemmirt, d asteqsi aneggaru a ccix. Ad nuɣal ar weltma-tneɣ-nni d-issawlen, tenna-d llan kra n wussan, testeqsa-d ɣef wussan-nni n Remḍan, i ilaq ad ten-tuẓumeḍ, ur fhimeɣ ara nekk mliḥ asteqsi-ines. Abani yeshel, yeɛni, wagi, akid tesla kra, yeɛni, qqaren belli llan kra n wussan, ur ilaq ad tuẓumeḍ weḥd-sen. Llan kra n laḥadit akkagi n ṣṣeḥ ɣef Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yella yettweṣṣi-d, iqqar-d matalan, lǧumuɛa ur tettuẓam ara weḥd-s, ɣef ayɣer? Xaṭer lǧumuɛa ccɣel نوع من العيد. عيد المسلمين. Ass n lɛid. D lɛid n ddurt. Akka ad d-nini s teqbaylit, c'est-à-dire c'est une journée fériée de la semaine. Akka. D lɛid n ddurt. Lǧumuɛa qad ur tettuẓam ara weḥd-s. Tettuẓam ara weḥd-s. Axaṭer on dirait nniya-ines tuẓameḍ ar lɛid. Ɣef wanect-agi, d nniya i d ṣṣeḥ deg wanect-agi. Ussan-agi d nniya anda yella lkaraha, mekruh akka, wakken ad yuẓam yiwen weḥd-s, ma yella d tagi d nniya-ines. Xaṭer d lɛid. U lɛid ḥram ad tuẓameḍ, wagi madam icuba ar lɛid, yawm, yeɛni, n lǧumuɛa, ini tettuẓam ara weḥd-s. Lǧumuɛa, donc, ilaq ad tuẓameḍ qbel yawm, matalan, tuẓameḍ lexmis, ad ternuḍ lǧemɛa. Wagi maɛlic, akkagi tuẓam ara yiwen weḥd-s. Illa yawm kadalika, anda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar, ur tuẓam ara weḥd-s akka, ssebt. Ssebt-agi ɣef ayɣer? Tzemreḍ tuẓameḍ, yeɛni, bla nniya, akka, maɛlic. Walakin axaṭer llan lyahud yuɛaḍimunah, yeɛni, ttɛeḍḍimen yawm ssebt, qqaren-d axaṭer ass n ssebt i yesteɛfa Ṛebbi, wa ḥaca lillah. Ḥaca lillah, qqaren-d akka d iwdayen, ẓer iwdayen, aṭas n lumuṛ i d-nnan akkagi, ɣef agi Ṛebbi yelɛen-iten. Axaṭer nnan-d ayen ur ilaqen ara ɣef Ṛebbi subḥanu. Iqqar-d Ṛebbi, nnan-d belli, qqaren belli ixleq-d Ṛebbi igenwan di 6 eyyam, wis sebɛa yesteɛfa. Akka qqaren, u qqaren-d belli ass win i yesteɛfa deg-s d yawm ssebt. Yawm ssebt, yeɛni ass n ssebt, wagi Ṛebbi yelɛen-iten, yenna-yasen, خلق السماوات والأرض في ستة أيام وما مسنا من لغوب. Yenna-yas, iǧaweb-iten Ṛebbi, yenna-yasen, وما مسنا من لغوب. Luɣub-agi, ay ula leɛtab amecṭuḥ akkagi, ur ɣ-d-innal ara. Lmuhim, ɣef wanect-agi yenna-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma yella tuẓameḍ ssebt-nni, tuẓameḍ yawm qabel, yeɛni, aw yawm beɛd. Afḍal, yeɛni, ad ternuḍ ass mbeɛd, wa huwa yawm al-aḥad, neɣ ad tuẓameḍ lǧemɛa akked ssebt. Wagi d ussan, yeɛni, anda, yeɛni, yella akka, ilaq yiwen ad iẓam yiwwas uqbel, neɣ yiwen yiwwas ɣef nniya, yeɛni. U ma yella yuẓam-iten yiwen, lɛulama ulac fell-as, u Ṛebbi ad s-iqbel, yeɛni. Walakin afḍal, l'afḍal, yeɛni, de préférence, ad yuẓam yiwwas après, neɣ yiwwas uqbel. Ama d ussan i yebɣa ad yuẓam, atan iban, Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d afḍal ayyam, yeɛni, ad tuẓameḍ, ila letnin akked lexmis. Letnin akked lexmis, ad tuẓam yiwen letnin akked lexmis. Yezmer ad tuẓam tani 13, 14, 15, kul ccehr. kul aggur n igguren, yeɛni inselmen, akka s-nsemmi, a Saɛid, الأشهر القمرية، على كل حال، yakk d igguren inselmen, nekkni ulac lferq, walakin s wigi s wacu ḥesben di ddin-nneɣ. 13, 14, 15, umi qqaren أيام البيض. أيام البيض ma yili aggur yuɣal d tiziri, 13, 14, 15, izmer ad ten-yuẓem. Wigad-nni mbeɛd ma yella yeɣli-d ssebt, matalan, maɛlic, ma yeɣli-d, matalan, lǧemɛa, maɛlic, xaṭer-nni yewwi-d nniya, d ussan icebḥanen, umi qqaren أيام البيض. Atan aseqsi, yeɛni, lǧawab fell-as. U gma-tneɣ diɣen akit i d-isteqsan, yenna-k d acu leḥkem n tmeṭṭut ay d-ittaken lmakla i wergaz-ines, netta ur yehlik ara. Dagi, ma la nefhem, hedder ɣef Remḍan. Tura, tameṭṭut, elle est obligée ad tḍuɛ argaz-is. Ur tezmir ad teffeɣ si ṭṭaɛa, attan deg uxxam-is, ur tezmir ara. Tura, ukan d, yeɛni, ma d lebɣi, ad s-tefhem. Ilaq ad s-tefhem belli ur yeǧuz ara ad s-d-texdem lmakla ur netta ur yehlik ara. Yebɣa ad yexdem, ad yexdem iman-is. Ama nettat ur ilaq ara, yeɛni, ad s-tefhem. Mi ma yella yezmer ad tt-imenasi, yezmer ad tt-iwwet, yezmer kada, ddnub ɣef yiri-s. Ar imusnawen irkelli, am yeqqar nekk ddnub ɣef yiri-s. Netta yawin ddnub-ines, axaṭer nettat, am yeqqar nekk tura, attan في طاعة زوجها. Yella, c'est vrai, nettat tura, c'est sûr, tesɛa deg uqerruy-is lḥadit i d-iqqaren: لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Ulac ṭṭaɛa ɣef, amek qqaren tura, ad taɣeḍ awal i yiwen, ad tɛeṣṣuḍ win k-id-ixelqen. Exactement, ad tɛeṣṣuḍ Rebbi subḥanahu k-id-ixelqen. Wagi, akid, wagi yellan deg uqerruy-is, ad s-tini tura kan amek i as-taɣ awal, alors que Rebbi ad d-iqqar belli wagi d takeffart. Ad ttɛawaneɣ i wakken ad yesɛu azekka takeffart. Amzun azekka, ma ad d-yini, ad d-iseqsi, am useqsi-nni i iɛeddan a Saɛid, acu xdem, ad s-nini takeffart. Safi ad tɛawneḍ keččini yiwen i wakken azekka ad yesɛu takeffart, u yekcem ara deg wallaɣ n lɛebd ineslem wagi. Walakin kan ad d-nini, ma yella lfurṣa fell-as, yessexdem iɣallen, tewwi-yas-d, ddnub ɣef yiri-s. Ma yella d lebɣi, ad s-yessefhem, u ma yella d-ittessel akka wagi, wayen kan Remḍan tura iɛedda, wagi iɛedda fell-as Remḍan, ncallah nettat ur tesɛi ara ddnub ma yella texdem-as-d lmakla, a Saɛid, u yečča. Yenna-d diɣen akit yefka-d asteqsi f snat layat. Tagi layat, Surat Lmuminun, acu yellan deg-s? Surat Lmuminun meɛrufa, Rebbi yeqqar: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. Yewwi-d ṣṣifat lmuminun. D'ailleurs, c'est pour ça isem-is Surat Lmuminun. Ur d-iprécisa ara, axaṭer nekkni nezmer neɣleḍ merra merra, l'aya tis snat, tis tlata, tis rebɛa. Lmuhim, l'aya tamezwarut. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Ihedder ɣef wigad i yesɛun lxucuɛ di tẓallit-nsen, wigad d lmumnin n ṣṣeḥ, xaṭer, yeɛni, ttkunsunṭrin, ttḥewwisen ad fehmen layat d-qqaren, ma ilin bedden, wigad d lmumnin n ṣṣeḥ, ttaǧǧan ddunit akkinna, keččmen i tẓallit, sɛan nniya, ur ttḥewwisen ara acu yilin, wigad-agi d lmuminun, wigad-agi llan ṣṣuḥaba, قد أفلح, wigad-agi, donc, sɛan lfalaḥ, rebḥen yawm lqiyama. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون. Lleɣw, acu-t lleɣw? Lleɣw d awal, yeɛni, i yessexṣaren taẓallit, d awal yesselṣayen aṭas, bac yiwen ur yettuɣal ara, yeɛni, ad ikcem rubbama di ayen, yeɛni, ad yessexṣer taẓallit, ur t-xeddmen ara. الذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. Zzakat atan tban d leɛcur, xedmen, yeɛni, amek i qqaren tura, yeɛni, ttembaɛaden, yeɛni, ɣef wigad yettemnaɛen i wakken ad ssawḍen leɛcur i lfuqara, wigad yettṣeddiqen, ttaken leɛcur-nsen, xeddmen zzakat-nsen. Llant ṣṣifat nniḍen, ur ẓriɣ ara ma yella nkemmel a Saɛid neɣ d lweqt. D lweqt, ad nuɣal ɣer ɣur-s. Lmuhim, llant ṣṣifat nniḍen yellan da Rebbi ihḍer-d kadalika ɣef, yeɛni, ttqaraɛen iman-nsen ɣef lḥaram, والذين هم لفروجهم حافظون. Mbeɛd yerna-d, yenna-d: إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Ad nuɣal akk ɣur-s, ncallah, ɣef lmaɛun-agi, ncallah. Netta yenna-d l'aya tis 5 akked tis 6. Tigad-agi, yeɛni, da ḥafḍen ɣef ṣṣeḥḥa-nsen, ur xeddmen ara lḥaram, ala ɣef tmeṭṭut-is, akked wayen iǧuzen. D wagi, yeɛni. Ad s-nini, necfa ɣef snat l'ayat-agi, d lweqt i ifuken, imi yella asteqsi nniḍen. Yella diɣen akit asteqsi-agi ɣef lwuḍu, yesɛa, yenna-k yesɛa les champignons deg iḍarren. Ulac uɣilif, semḥeɣ, ncallah, ddurt i d-iteddun, i tedwilt i d-iteddun, dima i tedwilt, ncallah, ncallah, neɣ di tiyaḍ nniḍen, ad d-nǧaweb, ncallah, ɣef usteqsi-inek, ɣef sin isteqsiyen-agi, ma yebɣa Rebbi. Tanemmirt-inek a Ccix, ɛṭak ṣṣeḥḥa. Ad ken-yesseḥ Rebbi, ncallah. Tanemmirt diɣen akit i kunwi, kunwi i ɣ-d-isellen. Tanemmirt i Lyas, i yellan ɣer tmacinin d ucebbeḥ n tedwilt.